Okay, so אין די most basic level איז אויב מען קוקט עס אן ווי די חזל ווי די פסוק רופט עס אן בחג האסיף צאת השנה, חג האסיף בצאת השנה, די יאר ענדיגט זיך ביי די אסיף, די יאר ענדיגט זיך ווען מען נעמט אלץ צאם, איז די לעצטע טאג פון די אסיף איז הושענא רבה. יעצט אזוי ווי יעצט דאס איז בעצם אונז האמיר א parallel calendar, right? ווייל אונז האמיר נישט נאר, אונז קוקט מיר נישט נאר אויף די אויף די אויף די agricultural industry, אונז ימים טובים זענען נישט נאר א product וואס סימבאלייזן אונזער אונזער personal accomplishment, נאר ס'דא א א א א א פנימיות'דיגע און גרעסערע און ברייטערע significance צו די גאנצע זאך, right? וועגן parallel צו דעם, אונז ווייסט מען אז דו ביסט אויפגעוואקסן פסח ביינאכט, דיין טאטע האט דיר נישט געזאגט אז די סיבה וואס היינט איז יום טוב איז ווייל היינט איז חג הקציר, right? היינט איז זכר ל, היינט איז יציאת מצרים. שבועות האט ער דיר נישט געזאגט אז ס'איז חג הביכורים, האט ער געזאגט אז ס'איז שבועות און מתן תורה. so דארף מען פארשטיין אז at the same time וואס ס'דא, ס'גייט פאר אין די וועלט physically איז דא א seasons וואס וואס טוישן זיך, איז דא אונז דורך אונזער history און דורך אונזער עבודה יעדן טאג גייען אונז דא אויכעט אדורך די זעלבע process. Okay? איז די process הייבט זיך אן פסח, פסח זענען אונז ארויס פון מצרים, פסח איז די birth פון די nation פון כלל ישראל. Okay? So די birth וואס מען קומט אן צו א dormant וועלט, מען קומט אן צו א וועלט וואס איז טויט, מען קומט אן צו א וועלט ווי די אייבערשטער קומט אן אין מצרים, ער קוקט זיך ארום, ארץ ישראל איז ליידיג, נישט דא קיין גארנישט, נישט דא קיין action, ס'איז אלץ איז טויט. Right? דארט איז ווי ווי יציאת מצרים געשעט. יציאת מצרים געשעט at יענע point. יציאת מצרים איז די birth פון כלל ישראל. Okay? שבועות. יעצט at that point ווי יציאת מצרים איז זעמיר נאכנישט רוי, אונז זעמיר נאכנישט ripe. אונז זעמיר רוי, אונז זעמיר נאכנישט ripe. יא, ואתה ערום אונז קומען ארויס פון מצרים, uncultured מענטשן, נידעריגע בעצרים עובדי עבודה זרה, אונז זעמיר אין די process פון ספירה איז ווי אונז ווערן מיר ripe פאר קבלת התורה. וואס איז קבלת התורה? קבלת התורה איז אז די אייבערשטער טשוזט אונז אז אונז זעמיר ripe גענוג אז מען קען מיט אונז טון ביזנעס, אז אונז זעמיר די עם הנבחר. Right? דאס איז די דאס איז די די התפתחות. יא? וואס געשעהט איז אז נאך פסח קומט שבועות, שבועות זעמיר אונז זעמיר אונז ripe צו זיין פאר קבלת התורה. יעצט וואס געשעהט נאכדעם איז. א disaster. Okay, וואס געשעהט? וואס געשעהט איז אז ס'איז דא א פלאן, די פלאן בעצם איז אז אונז, מען גייט, אונז, מען האט אונז ארויסגענומען פון מצרים, מען האט אונז געגעבן די תורה, so אלץ גייט זיין גוט, און parallel צו דעם אויכעט, יא, אין א געוויסע sense, איז דא א מענטש וואס, וואס א מענטש וויל האבן א גוטע לעבן, right? דער מענטש טראכט פון דיך personally, again, ס'איז דא די collective כלל ישראל און ס'איז דא דיך אלס א personal מענטש. איז פסח איז איז symbolized די צייט ווען די חג הקציר, די טוסט, א מענטש שטעלט זיך אוועק, ער גייט טון, אבער פארוואס, פרעגסט יעדע מענטש וואס טוט ער אין פרנסה, פארוואס מאכט ער געלט, פארוואס ארבעט ער, פארוואס ארבעט א מענטש, א מענטש ארבעט, א מענטש ארבעט נישט האבן געלט, א מענטש ארבעט ווייל ער וויל האבן א גוטע לעבן, ער וויל האבן, ער וויל זיין משפחה, ער זאל האבן א successful משפחה, ער וויל לעבן א גוטע ערליכע לעבן מיט values און morals, א גוטע structured responsible לעבן, right? וואס געשעהט איז אז בשעת ס'איז נאך דא א spring, ס'הייבט אן צו וואקסן, ס'גייט, ס'איז דא momentum, די פראבלעם איז אז ס'קומט די זומער, יא? די זומער איז ווען א מענטש ארבעט, יא, meaning אונז דארף מיר אביסל ארויסגיין פון אונזער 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 business box, right? ווייל דארט מען ארבעט אין די זומער, right? So גיי אריין אין א מצב ווי א מענטש, ס'איז דא א מענטש האט א cut off point, וואס דאס בעצם הייבט זיך אן אין די אין פסח צייט, און מען הייבט אן ארבעטן, מען הייבט אן מיט די קציר, מען הייבט אן מיט די ביכורים, מען ווערט busy, מען ווערט מורא'דיג מורא'דיג busy. יעצט וואס געשעט ווען א מענטש ווערט busy? ער ווערט צו busy און ער פארגעסט וואס ער האט אלעס אנגעהויבן טון לכתחילה, right? א מענטש ווערט busy און ער הייבט אן מאכן געלט, און ער דארף גיין אין די פעלד, און די ווייב פרעגט אים בלייב אהיים אביסל, זיי זיץ אביסל מיט די קינדער, איך קען נישט, יעצט דארף מען גיין ארבעטן, right? און ער זאגט אים, די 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 די. די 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 רב nudge ט אים ער זאל קומען ער זאל עפעס לערנען עפעס זאל טון עפעס מיט זיין לעבן, זאגט ער איך קען נישט, איך דארף גיין ארבעטן. איז זיינע relationships צעפאלן, זיין commitment צו די סיבה פארוואס ער לעבט בכלל צעפאלט, און מצד שני די זומער איז אויך א צייט ווען מען קען enjoy ען לעבן, ס'איז נישט די ווינטער ווען אלץ איז פינסטער, so מען enjoy ט, מען enjoy ט, מען enjoy ט די געלט אביסל, מען enjoy ט די פרנסה, מען enjoy ט די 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 ביכורים וואס מען האט יעצט צוזאמגענומען, און we lose track. דאס איז די פרייז וואס געשעט צווישן שבועות און סוכות איז אז we lose track. Okay? Meaning אין אונזער personal לעבן איז דא די process וואס מען הייבט אן, מען וואקסט, מען ווערט successful, אדער על כל פנים מען איז אויף די וועג צו success, מען ארבעט שווער, און מען ארבעט צו שווער פאר לעבן אליינס. Okay? יעדע סיבה פארוואס בעצם דו ארבעטסט, יעדע סיבה פארוואס דו טוסט בכלל פאר דו ארבעטסט אזוי שווער און דו ווילסט מאכן געלט, למעשה ווערט compromised פאר די עצם ארבעט וואס דו טוסט. So, כ'האב געזען א fascinating statistic. Absolutely fascinating statistic. די מערסטע suicides, די מערסטע suicides געשעט ווען מענטשן זענען אין their nines. Twenty nine, thirty nine, forty nine, fifty nine. פארוואס? פארוואס? ווייל דעמאלטס זעצט זיך א מענטש און ער זאגט אים אז איך ווער יעצט פערציג, איך בין אין די זעלבע נארישע דזשאב די לעצטע פופצן יאר, איך ארבעט ווי א פערד פאר יענעם, איך האב נאך די פינף relationships, די זעלבע terrible negative relationships וואס איך האב, און איך בין ווייטער, און איך האב זיך נישט גערוקט קיין ערגעץ אין מיין לעבן, איך ווער שוין פערציג, איך ווער שוין פופציג, איך ווער שוין זעכציג, right? Meaning, א מענטש ווען ער זעהט, ווען ער זעהט די turning point, ווען ער זעהט די cut off point, ווען ער זעהט די דרייסיג מיט די פערציג מיט די פופציג מיט די זעכציג, דארט ווערט ער משוגע. ווייל דארט בעצם הייבט אן אים צו קיצלען, ווי בין איך, ווי בין איך דא? א מענטש קוקט אויף די אסיף, א מענטש קוקט אויף סוכות, סוכות איז די point ווי מען נעמט אלעס אריין און מען גייט אריין צו די נייע יאר. ער זאגט אה אה, ווי איז די יאר אנטלאפן? ס'איז געווארן סוכות צייט יעצט, ס'איז ראש השנה, right? א מענטש שטייט גלייך פאר סוכות, ראש השנה איז די reflection וואס א מענטש קוקט אויף סוכות אין פנים אריין, ער זעט די end פון די יאר, ער זעט ווי די יאר מאכט זיך צו אויף אים, ער זעט ווי יעצט גייען מיר צוריק קיין ווינטער אין די א long grueling haul, so יעצט ענדיגט זיך עס, ווי וואס האב איך דא געטון די גאנצע יאר? כ'האב געארבעט, כ'האב געשוויצט, וואס האב איך געטון? ווי זענען מיינע relationships? ווי איז מיין relationship מיט מיין משפחה? ווי איז מיין relationship מיט די אייבערשטער? ווי איז מיין relationship מיט די תורה? ווי איז מיין relationship מיט ווען איך קוק זיך אין שפיגל צופרי, איך קוק אריין איך זעה דער מענטש וואס שטייט דארט, איך respect אים? וואס זאג איך אים? ווען איך בין געווען א פופצן יאר אלט בין איך געגאנגען פאר help, און און יענער האט מיך געפרעגט, יענער האט מיך געפרעגט, ווען דו זעסט, ווען דו זעסט גייסט אראפ די גאס, איז א קשיא וואס איך טראכט פון ממש יעדן טאג, נישט יעדן טאג, יעדן מאל איך ווער depressed, אבער איז איך גיי אראפ, דו גייסט אראפ אין די גאס, און דו זעסט א carbon copy פון דיך walk ט walk ט אקעגן, האט די זעלבע shared history ווי דיך, האט די זעלבע feelings ווי דיך, האט די זעלבע חסרונות ווי דיך, האט אלעס. וואס געשעט? ס'איז א מבהיל'דיגע שאלה. איך האב כמעט קיין צוויי טעג נישט די זעלבע תשובה פאר די שאלה. אבער איין natural reaction איז you punch אים אין די face. איך וויל דיר נישט קענען. איך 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 cross די גאס. איך וויל אים נישט זען. איך שעם זיך פון אים. איך בין disappointed אין אים. דאס איז וואס א מענטש, א מענטש, יעדע מאל א מענטש קוקט זיך אין שפיגל, ווען ס'קומט יעצט, דאס געשעט נישט ווען די מענטש ווערט דרייסיג, פערציג, פופציג, ס'געשעט ראש השנה. ראש השנה איז פאר, גלייך הארט פאר די אסיף, ס'איז די end פון די זומער, דו קוקסט און דו זאגסט okay, מ'גייט יעצט ענדיגן די יאר, ווי אזוי האט מיין יאר אויסגעזען? איך גיי ענדיגן מיין quarterly review פון די דאס, די quarter, די גאנצע יאר, יא, יעדע quarter מאכסטו אריין די end פון די יאר, ווען דו קוקסט די end פון די יאר אין פנים, דאס איז די תשובה וואס א מענטש טוט ראש השנה יום כיפור איז, א מענטש פארשטייט אז איך בין אדורך א process, איך בין אדורך א process פון פון א קציר, פון ביכורים, איך האב געוואקסן, איך האב געטון, איך האב געמאכט progress, איך האב געהאט נייע clients, איך האב געמאכט נייע relationships, איך האב געטון אלע כל מיני זאכן, אבער אין די process פון אלעס האב איך פארלוירן האב איך פארלוירן די reason פארוואס איך טו אלעס. ראש השנה איז א צייט ווען א מענטש, ראש השנה און יום כיפור, וואס איז א צייט וואס א מענטש שטעלט זיך אוועק און ער קוקט זיך אין שפיגל און ער זאגט okay, ס'איז shameful. איך האב געהאט א אין meaning אזוי, קען זיין איך האב געמאכט געלט, קען זיין איך האב געהאט א ריזיגע אסיף, איך קום אהיים מיט א ריזיגע אסיף, איך האב נישט וועם אהיימצוקומען, קיינער ווארט מיך שוין נישט אינדערהיים. יעצט ס'איז obviously נישט נאר אינדערהיים, ס'איז צו זיך אליינס, ס'איז צו דיין צו דיין אייבערשטער. דו קומסט אהיים, וואס איז די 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 יום כיפור איז א איז א איז א פראבלעם וואס א מענטש האט ווען ער קוקט זיך אן אין שפיגל און ער זאגט, שעמסט זיך נישט? דו דיעלסט נאך מיט די זעלבע בלאטע וואס דו האסט געדיעלט מיט א יאר צוריק? דאס איז יום כיפור. So according to this, this דארף אידן commit ן suicide. יום כיפור, יא יא יום כיפור. So דאס איז די תשובה, דאס איז די תשובה וואס מען טוט יום כיפור. יום כיפור איז א תשובה פון reflection, וואס איז די יאר וואס איך האב געהאט, וואס איז די יאר וואס איך האב געפלאנט צו האבן, וואס איז די יאר וואס איך האב expected צו האבן, און וואס יאר האב איך actually געהאט. יעצט, יעצט, למעשה, די ערשטע step צו האבן א גוטע נייע יאר איז צו rectify ען לעצטע יאר, right? Meaning יום כיפור בעצם technically איז, מען גייט אנהייבן א נייע יאר, ערשט לאמיר אנהייבן, לאמיר אפענדיגן, לאמיר, לאמיר, let's get, let's get all the, לאמיר פארשטיין וואס איך האב געטון wrong, לאמיך פארשטיין וואס איך גיי טון פון יעצט גוט, און מען קומט ארויס פון יום כיפור בעצם א ריינע קלארע מענטש, מיט commitment, מיט ideas, מיט פלענער, מיט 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 א נייע, מיט א מיט א refresh, און מיט דעם גייט מען אריין אין סוכות. מען face ט די אסיף. די אסיף איז actually מען גייט מען נעמט צאם די פירות פון די יאר, מען נעמט צאם די accomplishments די יאר, אין הכי נמי, איך בין נישט אינגאנצן satisfied מיט ווי אזוי איך זע אויס די יאר, איך בין נישט אינגאנצן satisfied מיט די יאר וואס איך האב געהאט. יעצט, I can let it bring me down, I can let it, אבער די יום כיפור האט מען געענדיגט מיט דעם, מען האט געקלאפט על חטא, מען האט זיך אויסגעוויינט, מען האט זיך אונטערגענומען, מען האלט, מען גייט ווייטער. סוכות איז ווי מען הייבט, מען גייט צוריק צו די אסיף, דו גייסט ארויס מיט די ווייב, דו גייסט ארויס פון די היים, דו גייסט ארויס פון דיין routine, דו stop סט דיין גאנצע לעבן, דו stop סט דיין ארבעטן, מען ארבעט נישט, מען ארבעט דא, מען גייט ארויס, מען גייט ארויס פון די routine, מען נעמט צאם די משפחה, מען גייט קיין ירושלים, מען זאגט okay איך נעם די אסיף, איך נעם די געלט וואס איך האב יעצט געמאכט, איך געב נישט אוועק די גאנצע זאך פאר צדקה, איך ווארף עס נישט אוועק אין די garbage, איך געב נישט גארנישט, איך נעם דאס און איך ברענג עס צום אייבערשטן, איך ברענג עס מיט מיין משפחה, מיט נישט מיין משפחה, מיט אלע רחמנות'ן, מיט די גרים, מיט די לוי, מיט די יתום, מיט די אלמנה, איך נוץ מיין אסיף, די ערשטע וועג צו rectify ען איז, איך נעם דאס וואס איך האב, איך share עס מיט די מענטשן וואס זענען important צו מיך, איך share עס מיט gratitude צום אייבערשטן, איך ווייז אז איך פארשטיי אז אין הכי נמי, איך האב פארבלאנדזשעט, אין הכי נמי, איך בין, איך בין, איך בין דאס, אבער סוכות איז ווי מען קומט, מען קומט זיך צאם, מען גייט צו די בית המקדש, we're gonna make it right. Okay? סוכות איז ענדיגן די יאר אויף די ריכטיגע פיס. נעמען די שפע פון לעצטע יאר, נעמען די גאנצע לעצטע יאר און עס ענדיגן אויף די ריכטיגע פיס. וואס איז די לעצטע טאג פון סוכות? די לעצטע טאג פון סוכות איז הושענא רבה. הושענא רבה איז די לעצטע טאג פאר שמיני עצרת. סוכות ענדיגט זיך הושענא רבה, שמיני עצרת הייבט זיך אן. וואס טוט מען שמיני עצרת? וואס טוט מען שמיני עצרת? שמיני עצרת בעט מען פאר גשם. דאס מיינט מען הייבט אן די נייע יאר. שמיני עצרת איז ראש השנה. שמיני עצרת הייבט מען אן יעצט בעט מען פאר רעגן פאר די נייע יאר. ביז שמיני עצרת deal ט מען מיט לעצטע יאר'ס אסיף. שמיני עצרת גייט מען בעטן פאר רעגן פאר די נייע יאר. שמיני עצרת הייבט מען אן okay יעצט קומט די ווינטער יעצט קומט די נייע יאר, יעצט קומט אלע זאכן וואס איך האב אפגעמאכט פאר זיך, וואס איך יום כיפור אז איך גיי טון גיי איך implement ן אויף שמיני עצרת. שמיני עצרת איז די טאג וואס דאס גייט מען אנהייבן, מען הייבט אן די ווינטער אויף שמיני עצרת. ס'איז ראש השנה. You heard it here first. שמיני עצרת איז ראש השנה. כ'האב נישט גע skip ט הושענא רבה, ווייל הושענא רבה איז exactly my point, my point איז אז סוכות די גאנצע די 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 גאנצע יאר מיט די גאנצע אסיף מיט די baggage וואס קומט מיט דעם, די גאנצע יאר מיט אלע זיינע complications מיט זיינע ups and downs culminate אין climax און ענדיגט זיך אויף הושענא רבה, ווייל הושענא רבה ענדיגט זיך די אסיף, שמחת תורה גייט מען, שמיני עצרת גייט מען אריין אהיים. שמיני עצרת גייט מען אריין פאר די ווינטער, דארפסט דאס פארשטיין. זעסט, דו האסט געמיינט ער האט אויפגעמאכט מעשות ביז יעצט. שמיני עצרת גייט מען אריין אהיים ווייל די ווינטער איז דא. שמיני עצרת איז די ערשטע טאג פון די ווינטער. So די cut off point, ווען דו טראכסט אז דו דארפסט האסט א אסיף, און דו האסט אלע זאכן וואס קומען מיט א אסיף, די צייט ווען דו דארפסט באמת זיך אוועקזעצן מיט זיך אליינס, נישט מיט די guilt פון יום כיפור, נישט מיט די shame פון יום כיפור, נישט מיט אלע heavy feelings וואס קומט מיט דעם, ווי א responsible adult וואס וויל טון זאכן ווי א מענטש that wants to do it right, הושענא רבה איז די צייט ווי דו דארפסט דיך אוועקזעצן עס טון. לאמיר זינגען א ניגון מיט ווייטער גיין.